No quise dormir sin sueños y elegí la ilusión que me despierta, el horizonte que me espera, el proyecto que me llena y no la vida vacía de quien no busca nada, de quien no desea nada más que sobrevivir cada día. No quise vivir en la angustia y elegí la paz y la esperanza, la luz, el llanto que desahoga, que libera, y no el que inspira lástima en vez de soluciones. La queja que se denuncia, la que se grita, y no la que se murmura y no cambia nada. No quise vivir cansada, elegí el descanso del amigo y del abrazo, el camino sin prosa compartida, y no parar nunca, no dormir nunca. Elegí avanzar despacio durante más tiempo. No quise huir y elegí mirar de frente, levantar la cabeza y enfrentarme a los miedos y fantasmas, porque no por darme la vuelta volarían. No pude olvidar mis fallos, pero elegí perdonarme, quererme, llevar con dignidad mis miserias y descubrir mis dones, y no vivir lamentándome por aquello que no pude cambiar, por aquello que me entristece, que me duele, por el daño que hice y el que me hicieron. Elegí aceptar el pasado. No quise vivir sola y elegí la alegría de descubrir a otro, de dar, de compartir, y no el resentimiento sucio que encadena. Elegí el amor y hubo mil cosas que no elegí, que me llegaron de pronto y me transformaron la vida, cosas buenas y malas que no buscaba, caminos por los que me perdí, personas que vinieron y se fueron, una vida que no esperaba, y elegí al menos cómo vivirla. Elegí los sueños para decorarla, la esperanza para sostenerla, la valentía para afrontarla. No quise vivir muriendo y elegí la vida. Así podré sonreír cuando llegue la muerte, aunque